Sairingan jo awak pulang tu. Suasana diskusi tu kan. Gila dah, kalau paniang-paniang lah tu. Nah. Nah. Oi, di ma manjo? Bantuak ka mamasuak di karanjang bawang lai, lompak ni. Ah? Hei. Saya Rudi kiro lagi stop dulu tentara. Nah, siko. Ya. Kadang nyo bagi tahu untuk preman-preman awak, ya kan? Iya, cuma caro no santai tu, mano nak narimo batin no, mano. Yo, caronyo tu nak masuak tu. Ah, barati apak sabanta tu. Ah, tu. Awak geretak-geretak no, kan? Iyo. Halo. Iyo, caro paja cako tu nak lah suai. Imbau no elok-elok kan, sikuang dulu. 80 hari tu kan. Ah. Wis. Kurang dari 3 hari. Yo, kesalahan. Sedek naro mah itu, si Acil ndak langsung bablokir ka si Rian ko, itu anu no. Ado ibo namo no. Telepon lah no, ko pengiran sudah telepon no. Ah. Ai. Ah. Yo. Yo. Dah, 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 sia tu. Sia minta-minta pandapek no ko. Ah, dah, kiro sia nah, dah paja ko lapeh ngecek sia ko. Baru sampai di Terminal Muara Bungo. Ada tiga unit ANS. Hah? Ngisi solar di Pertamina Rantau Ikil. Ini nih yang saya salut dari Neo ANS. Dari Jakarta Sampai Padang, baru pertama kali ngisi solar. Ya, karena solarnya udah di-custom. Mantap lah. Menghemat waktu pemberhentian. Mantap. Ada Imam Bonjol, ada Mikaila, dan di belakang juga ada Neo Sensation. Mantap. Hai. Macet tadi aku kan. Ya, dulu SR2. Nampak bengkel. Ya. Ya. Bengkel, Pak. Langganan ya, FM siko yo. Rezeki aja. Dulu sudah jadi tuan aku. Awak mah ado 50. Di awak nak ambil tu. Jarang. Gojek lai. Ma, Bang Edi, siko aja. Makasih, Bang. Ya. Siko aja. Lai, alhamdulillah. Siko aja. Yo. Siko aja, barang dia lah. Ya, tunggu lah. Kalian tanya oto ko lai, Bang. Yo. Yo, sana, eh. Ya. Ayo, ko. Ado truk, ndak? Nah, ini muko, nak.